Hoş geldiniz. Ben Ferhat Sönmez, 4 çocuk babasıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Uluslararası iş adamıyım aynı zamanda. Düzensiz beslenme, düzensiz seyahatlerim, sağlık problemlerime açık kapı oldu. Ağır derece uyku apnesi rahatsızlığı geçirdim ben. Yaklaşık 6 senedir CPAP cihazıyla uyuyordum. Yani nerede kalacaksam mutlaka o cihaz yanımda olması gerekiyor. 2 kere operasyon gördüm, ameliyat oldum. Bir türlü tedavi sonuçlanmadı. Sonra Mustafa Öztürk arkadaşım sağ olsun sponsorum tavsiye etti, tanıştırdı beni. Şu anda 4,5 aydır OneNor kullanıyorum. Disiplinli ve tamamen söylenen kriterlere uygun bir şekilde. Allah'ıma şükürler olsun 3,5 aydır cihaz kullanmıyorum. Çok kaliteli uyuyorum. Aynı zamanda çocuklarımı da bu konuda ilaç kullanmıyoruz. Yani biliyorsunuz çocuklarda işte üşütme oluyor, bir takım eklem ağrıları oluyor gelişimle alakalı. Onları da kullanıyoruz. Çok memnunuz. Kesinlikle tavsiye de ediyorum yani. Teşekkür ederim.